Phatai kaijak chwla bai sikla bwrwi khar thangkha bo. Ang viral video wngnai phapa phadi. Ning bari bisi. Lekin ek second. Ei, biko tar mari. Kaijak chwla bai bwrwi sikla kharmani. Bukhukjwk nono puila swngna muchungo. Nwng tini tangwi nwng kaijak chwla bai khar phaina nangkha? Ang to age samiya bo kaijak hinwi. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Iko bo se agi o borok walai pho, hwnkhe kokrok banglai pho, hwnkhe kisa khe bini bwtano sa sai ri walai ri phi. आयो रे माँ। Bising bising buli pho bono, hwnkhe ang bo sakha nai phai phai kha tabuk. Nwng tini nini kaijak bwrwi nogo tong tong twtwi, nwng tini sikla bwrwino twi kharnani tangwi aswk nangsukai mani bagwi kharkha, nwng kisa sai khna ri srai srai khe chwngno. Naidi, sana thang khe abo bisi ri kok sajak tini wa bagwi ang tai kun sana muchung liya. Borok tabuk nono sai tongo, nwng se bini nini dara sono sai buru wa ko hwnwi borok tabuk nono sil chawi tongo kok hamya. Abo bwswk jora twi kubui. Sere sere khe sai khna di sini. Ang bo bono boro buru bo, bo kun phanjak khaina nangya bwle. Mairang hanta bukhuna nangya, mai chabai khe hwnkhe chabai khe hwnkhe tiki tola bisingo dadai rwo. Nini porthomni bwrwi samano abo da kubui, yang khe nwng yang tabuk nwng twi je kharmani bwrwi, abo samo da kubui, bobo kubui kisa sai khna khe chanai. Ang aswk kok swbai sana muchungya, sana thang khe bisi ri kok no kwlaio. अरे कहना क्या चाहते हो? Sano kaisa kok swng, nwng khe je a bisi ri mang de emang nuk tong si tamo? A bagwi de nwng twi kharsi. Ni bihik tong twi nwng omo hai khe kharu khe. Nwng tamno swngchar tamno mwchangjagwi kharkha kisa sai da mano. Are naidi reporter bai. Ang tabuk bo bai ni bo bai de thanpika khe. Bono ko sab naisina hwno. Sab naisinai bono tai. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Bo nor kaijong to 2-3 bosor wngkhna. Wngmani bisingo nwng bini bagwi chinta khai, nwng tini dipsa ni bisingo nwng bini bagwi bahai chinta khaina ringthaka. Ang bini bagwi bo chinta khaijano. Borok khoroknwi nang twi tono gosi, bo gosi sina ji. Sabas! Nwng khe raja da. Khoroknwi khoroknwi twi tongnani. Tam nwng thuruksa bostin borok da hwno. Ni ama da thuruksa nakhini babu. Buila kaisa bag siti be nwng khe tam duita duita. Ayo, tini ang tongkha basa. Nwng aswk swngchar gwnangwi nuk tongya de chini Debbarma rokno khe. Chwla khoroksa no bwrwi khoroknwi twi tongmani masa bai khe hamjak tongo tei masa bai khe khar thango. सही बात।